Kobwate chiri busta na 500 asema Matifi Mitumba kwa nyorre karoboto kere number 1 lindo nyare ko bagokonda na karoki kenyare ko bagego gokonya. Atarere imeyumu cy'umusungo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesi minakobeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Matefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price. Bada wewe welcome. Ocha. Sato chiawono botukumo nchumuli na ukwana ndonzi ya sobereta sema rogoba ya bono chinga kichina ukwaligania sema ya mangana maya nyaro kumanyikati ya litu kwa mambia lengentambe kachinse chigawano chiawono marogoba litukagale Ijumaa egesero Ijumaa asalibwa nyaro ko sansamara na kumanya bunabali kibaito yerbako ya sangre ko chingongo chonsi ime na isiko yerogongo rogusi na mange abereka okolekana sadiki sano musinyonga sana kabiro mwaka wechiri bubere na Manyira bono ekero kirito ganda to kumulekera igoro yeri tukeliga abandu bakatobana 77 Turubole dio botindi obole dio yaba tegosegase bantu bantu No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambes going forward. Abakorri emirimo b'eserikali nigo bakikiru basohokera na seme cyangende yonse yo kigakurwa sumure wense William Samoei Ruto. Umureke bembeli niko bwatanse nsemo ya kabirga bwase kigali cye county ya Nyamira cyanyorwe ikirane liko nyara kulimia omuriro uyu. Provide adequate security measures to counter the infiltration of criminal elements and facilitate the exercise of the right to peaceful protest by all citizens who may wish to participate in the commemoration of Sabasaba demonstrations on Sunday, 7th July 2024. Ukubori goni gukoro kurwa sebembe bikorege roba ene wabanyabantu kone kibune serikali nkuruwe roba ndi boisaniri tukolia Sabasaba. Mwichumuli kubono ayungati yali toko chukumulekira senchira yoboikirano seisato chia bono botuko olitoko bwatera nero goetera somono bwimanyirire gakoro kwa Lydia Mosekere kali Petro nira mokera akone kichibi chamano cha wekera senchire bweneta yandra tubwate goetera nsembele mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na bega nsembele ya YouTube na bokoto na Ndizi TV News website www.ndizitv.net ilitana nchi mkoroko Vincent Onyancha gosoja kemesa ya mangana majia kana mono abwate nibe sukuru ya secondary y'Igoma tukuli rero bononi gobanya orakogokera ane mono na gucengera okunyara gosira abirengo bichisemya senseme ya Igoma kolengana na bali bakorete bya samatemu eta omwaka oeta klasi 12 asiri tukuli ni gobanya kwewa ebyewa ao kubwate kana okora byewe sukuru yo abara aho mbikirane ase sukuru yo gati abona umemsema ikomtume boibe gonyara gogokera okora bya kwa bana banyaruka obuna tokomanyigwa no mureketo jure Kerubo Igo yaba mugoko no machango monene gucyasaba bwatani b'esukuru ya secondary ya Igoma maiga yo kwariganya umuyega bwo kwena n'ibyego gucyase bari bakorobiya asamatemo manene ye class y'12 n'umuyego ikiranirwa no mu MC we ward ya Masige Michael Mutume uyu wigogokera ogokora buya ku mwana umunyaruka enkwana yansiro nero mu MC Mochore Damaris Nyanchoka nandi naligirira abanyaruka nabo bari abange bale 8 out of abana abo 15
umwana umunyaruka nina imani ngari tukelimo ka ngonyoro umunyaruka ko bano no moya musiye ka ngonyoro umunyaruka ko bano no mujumbo bubasi gusenya sa koro wanje no nega bano umunyaruka koreki hai mama kunyonzi chihuri lakini wana waingoma rero ama proud woman yana awokere wala vijana wa mama boys ni tuko pamoja lakini hii round nyingine wasichana kaenda kakienda wapigane yani wamesike na nguo kwa matem. Congratulations. Chinga kiechecho ni gabara yabo babasemya borokiwa kubikumukia ase amasomo. Bono timuri abana bake. Manyanga ninki geko garore school. Mbugi makiota eteko bamambia. Bono mwakini rake mwarorire. No manyete igendo nyasa toete igoro yemenyame yende yoro sana. Ne chinguru chugo chora ekiya nekebe mwiri na kubeka skuru enene na kubeka sokuru singa alienjere korekana. You have the power to change, not your mother, not your father, not anybody except you. Skuru iyo nigo ya etia boroki go 15 gochase university ase mutumaire eira yogo chigosire sector yechisemi ase ward yae moto natigira abana ba minto nchenko ba support inde buno mo MCA ngakinko ba support ekeramo wa apply chibasari. I can confirm asa abayibori mura 80% ya bana ba kuru school we tindiko ba chibasari ba bana ba mura tindiko ba echiafo mwane ikiende chigocha naronko nyora mure eine erenjera nko ba support ongo gwakaneri butatu turuwe county mamo minabe keibere etamu no mwaka toilet. That is how I can support my school. Timbu ati CDF na abaye. Umwalimu nambolia school kire bange. Etebe neta ketoko korogo sangire. Nje no mugani kawaida. Naonekera mutante beti. I will always be there. Nje no mwana inonga iga I will support you. Nonya nabonigo mutume agokero mubaro munge bw'abayibori abo baikirana. Ekaransira se washerekea. Amatunda y'eskuru yaito ya Igoma. Nande mbuya na inwe ekerato gocha iga asobonge bunobo asogo shereke abana baito bali baetire baguchikoba etaya ya mambia mwacha asobonge na mwabashangiria ngano no yokabwate nkole mwamu abonyora ya arabirake gosabono ande mbuya moikaransa se tenti libulire lirabo ngana igokoro mwana wuonde gaiga asaba batenena oetiro kogende university omosabera amaya Gingo ripota ni getaseni Kendizi TV Eritarian Julie Kerubo Mbia muno mulikito juri Kerubo asoro bochi urwa senchere jobo ikrano gutigana jibono mwancho muligeria ni gugati ya bakenya na baigona bamenyi kurwa sorongoro gusiba gendretse kukekeria oborebwa yo murebwe William Samoei Ruto kubwatekana no gotaigwa ekerero kya bakenya baukwana ni go batebere muno kiraboni go murebwe staranya ro kirani chira chiri agatega kubaliera engaki yechikambeni umwaka bo ikiri bubere na 22 bunatokumanyigwa no mulikito Josephat Amise Magayo murayibwense Daktari William Ruto kwarigania egeikaro kyaba waziri litkolegaro nabo igo weso kilitkolero ase nyumba y'obura ya State House igoro ya Montreal awala chikobaga kwenekia ase serikali ya Kenya Kwanza nigo egati yabamenyi kuru ase county ya Kisii veso kirie nagoteba nigo abweneta irege tambukero ekyo chinga kicha umaiga ase boniga abange batebirete bwatyo gosemeria ase serikali yo Samari tangorko Francis Sunda maisiba kando mamenyi bwe town ya Itumbe nenkaya negere bo basiga yona ale kwamba korara mikere serikali asengenjo ya kirenyorira se bintu bagendete gukora maonjoreri weterega ya arorire kiasara kiabere kine na sense yito yamenyo cha koleta maonjoreri obwa mono president yakara tanga nkoke yeri kigushara ngo chenjeri cyo baba bantu y'ikiminisho y'ikigushara kinga egentekyo mbuya lakini baona byakire kenyori anyana agekorete mapema kwa mfano karuto gukwanira igoro yo minister bw'uburimi mu minister bw'uburimi gasaliti mapema akaletera abarimi omucyanga libagali obwoyo igabona gente kina bagekora ngenchara n'ikiko bakenya nene ekarari ko buri go batete ngagaro murabuse bune bamba igotali monto obwate magosa saba Kenya
abu no aigu gacia ya chagete kororekanire mbi ngonye ndiria imugetia atua anga abantu kuna abu isiko bari nande ganga ne koti bari kugambigo batebe ngikiare kora bagotonerio mochanga utari obwoyo ngina bono eserikali enjera yarenge gochigo chenchia igusare ya begetwe muno mugako yo babegete bweji babegete bwe teneto bolemi tenetenda mugako uri garete tobo kongu bono igakanga bono gatarorekaneti unabona gutangaza ibintu bya amekwenda batera kitabachora bachorete oburiani bwo bagakora ibintu bitaro jinjera na baro bagatwara kintu nabo unabonarete igo ibintu biria birigereriwe nono batera kitoburigereriwe buya baro rwango ngangaki wachorete igoro y'engwana yaye eyakagere koba amone kegorikeria ya Gen Z niga bamenya bwo banyare koba bakomuri muri bwense Dr. William Ruto anyare koba gwikirania amaganio no kwemurungania gwekagori ekyo asabatebire talichinga kicho gukora egeikaro amona barabwo mirimo yeri tukoria rero nera tagete gukwana na nebichana ebichana ebintu maetia barayi babo barabia bagukwana nere kiagera ebichana bare gukora egasi batabwati murayo bono murayo yo gukwana nere rero ntumate nganingo nere ntoje tumanye pata nganga yaruete obesogire ko murayo ebichana bono nari gusaba murayo gwense amaganelio yake ko yegeke mbatebete ndari kinga kichogo ikaraza mbali mbatebe tobo ko ngubwabo mbere tobo ko ngubwense yege ndari ko yinga kesi teria nyara ko ba ko nyakwa ina liara nyara ka ko nyinse teninga kentambe mo enkongumo no asiche miake yabe gurwa ngaki yabo urugo te twanyoro ko ngumboka ngina Ruto nere yakire yamoko ngeirake bono iga etoro chingina bono abana aba mokete bacu kwandamana asengende ya serikali yabekire ibintu byabo bitari boronge mutare kuwanja serikali murigererie mwikaranze muna nyoni tutogoteba mutubange ngitoko babantu tuanze bano ngitwate twalokere twabantu banze bono togendete korokana abantu turi iguru mwatu begetense mwale gocha serikali muturigeria abantu banze murarinjira magotokonya banyana bo nigo banyare ko bakwemurungania igoro yo kugendera gwoko ngakubogima asaba mubuli anyare ko bagwikirane chire chiae gati yabo gwikirania abakenya balia bokonyorogoke momenyi ko itumba Kennedy Momanyi no rende president onye yale go keya mawaziri aine binde birende chiwa se chonya stiri ngigo tumeka buya stiri bado na wechira rangi tokonya kuna injua wananchi akatulensa serikali itege ndo twali ko sabeka nane nkelinga ama badilika yabago kora tokonya ka bantu bantu bali iguru na kubaga senya ko faidika into bantu banse ndoligereiri bono ntwege ndo twali ko saba muna wananchi nkelinga anyanya ko kai ministers kibese kinji tumekebia okay tesemu na kujira banji tumekebia asengenje anyaba kurumi baro bado ngira tokonya bado nyanya mabadilika yanya gokorwa ingeta kero bukumuna wabura ligere libo yamono na litora konyeka muna abantu banse ntwe kina keza ndo twali ko saba mona nyanya bana baanda manire obugima bado bwata konga ibe nako kongole bado ntora nyora ngasto kweyane ebinte bipande to bulimo gotokonga ta gasti yane tanje ngoro ku natobo makori iyo gento ndate bumurayo gwense ekagoriye kege no gekorera mikata yari batebetie umurayo itugwense na obokongole sense abantu bamigekire na into abanyene twamigekire tari obokongubuka nturagiye to cyane getega ibintu byakinire ibati ryari ko urusinzi 600 yakire 1400 bono igo muntu nse no nyombo era usinye kwagaje igo gentare okorari ribuya yaro tokonya turigeri ntwa abantu bayinse yo tugata obokongu twamigekire marugi matwamenyire uguma gweme cyane igo ari ko mwa yentare ko korigere ribuya tigari riri njera anya ko bakonya muna twanya ko batokuma gochora atokorere intwa abantu bayinse atokonya Reporter Kataseni Kiandeze TV kure county ya Kisii Literane Josephat amese Biamono Josephat amisa soro boche rwa sentere jobo ikirano gotigana jobo no moncho muligereria nigo murro mutinde bwata chinsemo chirichi akabirgo gento keragati amenye kuranseme yo korokano kwe murungane mono kolengana baro nigo bate birebuna ni ge serikali ya county ya Nyamira etango yake utumachigali ya senseme yero konyaro kwerino murro yunse na bo asara yekerengo ke groni go yato kana a senseme ya kabirgo askoro korboni gatramanya kana bo ikirano ngikero murro yugwate ka ase enseme yo
Nyamira na nyakwanira mutukama na bokorera serikali yeye tima etinketa gete aswa tima etina maandamano tukubabekera na baro useningi torakorera because I received a call today at 5 a.m. because the guys there mbamaete I coordinated with Sasini last time amangana ikonge ende ninja nacho kubakira Sasini sini bacha kuru kebe bacha kumyakamwa kege all the way that time could have been reduced take care Nyamira town Makebiri because the proximity area is very short. Bono ekera bateba at breaking system chegari njiribuya maragari mabatale inga proper, so you see our counties are asleep. The only thing neri abarai bari barobisi bari responsible for those matters tiga baboke bakorera abantu sebintu bune byomerero nini and all that they can be handled properly. Let the na umwe msie we wodi ya bochitendere nigoli tukuliera bono aikabosi obwensemeri okora obutukidisi yae ilikonyara kweri kaigoro yoroboti rengete ere gosegeta mangano yokorobekana okuona gwakorekana litukolia Jumaine gukwana ase litukolia lero ni gobono omwe msio yaserte James Ondare abereka gote yabuna ho gukwa bosi bwensemo ya DCI ni gosegetri na mangana rengete siasa chinga kiecho ni ganya rekore mbunga bwensemo yoko nekubuna kubwatira na bare asokonyara goikirani emeremo na gote yabuna gati echibesa njira tumeka bya ase bunge yo unatokumanyigwa ase nchira yoboime magega yokorobekana gwekegoli gya Genzi omo MCA obochitendere James Ondari uyo anene mono omanyire buna Paradiso nigo achiko gwikirana abosibe kyombe kyobotugi go CDCI imeyomo chibwo gembo asikele bagoteba buna niga kagire gusegeta okorobekana okukwaba aiga nigo aikirana nabawakiri baye no kolika oroboti person to summons issued by the DCI Ogembo on allegations that is inciting people to demonstrate against the finance bill. So we have asked the DCI to give us particulars, and he was saying it is a rumor which came from the intelligence quarters. Kubwatekana nenkwana yaba wakili baye nigo batuguteire ale amangana yo na goteba buna Paradiso nigo abeire ase oburayege kegetambe na seigo tagusegetantsegi anene mono ase municipality yo abeire ga kwegerera kemagenderero. He has been a leader in the past for this particular municipality. He has been a councillor in the past, and he has been a member of the county assembly who cannot abate any issue of destruction of property, private property, public property, and in any way bringing an unrest to his dear township that he has been part and parcel in developing and building. Sensemo ya Paradiso nigate babuna ayonsi nigo akolentwa asengentu ya siasa chabo machoge chache asa mochirie omojumbe bwenseme yo Alpha Miruka aso kumobwaterania no korobekana okukwaba kwamba hii maneno ya summons ni ya kisiasa, sio maneno ya makosa mtu amefanya. Ni siasa ambayo imeanza Bojitendere, na mimi ni Bomachoge chache, na mimi ni kiongozi. Maneno ya watu kupewa milioni 2 iko kila mahali. Sio Paradiso ndiye amekuja kusema watu wamepewa milioni 2. Nonyena bonigo aragire ekiara aliagendetse gokorekana ase obisi ya CDF aye bunge yo na kolia eira yogo chia koenanira ase obwango. Kwa hivyo nataka kusema kama Paradiso, mimi yale maovu yote yanafanyika ndani ya CDF nitaanza kuyasema. Nimekuwa nikinyamaza kwa muda kwa sababu pesa ambayo mjumbe yako nayo sio yake. Waigo nigo abolia omobunge gotiga komogosereria kobogima kubwatekana nechi ujumbe abeirega kumulikira bwango iga na waigo amoganirie gusaba abananchi amabera aso gwakira omoswada bwechibesa gose finance bill iyi abeirega koleta esosobe entindi asinsmense ya Kenya. Mjumbe ile kitu anatakana kufanya sio kututishia kuniambia kwamba nitamuona. Ile kitu anatakana kufanya ni kukuja kwa hapa Machoge aombe msamaha. Aseme nimefanya makosa kwa ajili ya kupiga kura yes. Hiyo ndio anatakana akuja afanye. We've had cases where the MC has received threatening messages from a particular leader who has been telling him that if he wants to face him, let him face him.
Asonsi nigo abawakiri baganiria abobisa abo batenerete obotuki gokora egasiabo bene no bwikiranu batari korawa ase abanasiasa. To the general public, we call upon the investigative agencies or government agencies, independent agencies, to do their work diligently and not in any case be influenced or guided by a political class who want to influence and taint other political leaders. Guripotalia Egetaseni Kiandizi TV, Iletaliane, Mildred Momanyi. Biyamono mulikito Mildred Mumanya sorobocho rwa sinchira yobo ikirano gotigana yobo mwancho mulgereri yamenye ko rwase county ya Nyamira liko nagabagandrete ko bolyo ikirani ko magendro asensemiyo gati yamenye abo niko chinga kechibate buru gati ya magendro nara rokani gotigara maiga imeye county ya Nyamira okwana aseri tukolia rero ko rwase county yo niko bona baganiriya barayibonse kubwaterana nakone kiuna magendro ngo ikirani wale unatokumanywa no mulikito Joba Maange Gayeke goligia jensi gokora okorobekana ase chinsemo imense ito ya Kenya ingane abere kwirera serikali gokora amauncherio na gotegerera ebirero byaba Kenya issues jiribabwate it will be very difficult ko solutions nenda be very ready na baroba ma solutions jiribaroche kirachi gokonye kera abantu abamba somete nende mbabwate solutions seems that tara understand specific aringi batagete. That is why to any country maandamano for the last 2-3 weeks that has resulted to loss of life. Na bali bonse family chiri asiri abamwabo togo chitaipole sana na inde nyasaye nanyare ko babwatis nigo bono boigo abakenya babiri bagosabwa anene mono abasabeke goli ekyo kwene kinga nkumulekera bale obokoleri ase serikali chichi county was our governor. As the Gen Z is addressing the issue at the national level, very soon they are coming down to the county level because this is the devolution. Devolution is these functions that were devolved to ensure service delivery in the county level. Vakora uno monchorelia Rubinas Makana kurwa kitutu masaba na boigo mu engineer Adams Mochenu oyobere akomerera ekeroke bo senator e county Nyamira nigo babere bakomochia obokoreri ase serikali e county ya Nyamira sanjirule goche county ndobwana takomanya aseki chibese chitaratumeka gokora ndoroche mangana talibuya nto is a wake up call I'm trying to raise to our leaders banyareko igoramato egere baigwa bananchi nkibatagete gabakorera bananchi gasi ensemo yendemba mochi serikali ya kaunti Nyamira asogotatuma egali omolero chingaki eduka yokonia electronics yabage kujia ase chiro ya kebirigo. The firefighters, the fire extinguisher, in fact they did not come at all. So meaning that is one of the department ya Nyamira county. So it gives us the indication that a problem nere nene sana because such cases if continues to happen na kia bantu baito wa Nyamira audio survive wasegwe konya kurwe semerere kabireyo boigomba mocha serikali ya kaunti Nyamira asogo sinyogo ikirania abokoleri obuya anene mono ase chichiro engana abere kwerera egati chichiro gosiekwa. As I speak bonega chichiro chaito chia closely down. And as a county, we expect revenue. We don't, or I don't understand, Nakia County, they go to realize the revenue when such markets are closed and they are revenue income for the county. Mwiwete chichiro cheto chia siekiro, na bolete county ya Nyamira, ekananse buya, ekole proper town planning. Egera chichiro cheto chibe to up standard. Na any county yaito. Igochi MCA, ensure your functions are well done, more osa, and I understand the majority of you supported the Gen Z what they were doing, you stood with no to the bill, igo mubasa korara, tiga tobuaterane, na ende ntobabuati semorara na mwaremeirwe. We want our county Nyamira to move forward.
chinga kyokorobekana gwa Gen-Z kwa bakorekana ase chinsemo ao ono nigo saba kwa bero kuruwe ochiase abasae kwene kinga nkumurikira bare boigo abarai bonsi kurwa serikali nene wika serikali kesi county kwene kinga aba Kenya nkonyora bare obokoreri obuya yinko reporter ya Ndizi TV Job Maangi mbye munasorobochi rwa senchera yobo ikirano gotingana yobo moncho muligeria to murekere aigasorongoro gusin oyo kabairo murundia oso murundia bwegari yeskuru yesekondari ya daraja 2 ase county ya Kisii asirita George Muturi asirita kulia rabono ni gabaga ko ene gwa magayo gusiri mabwaye eyemega yo kolemerimo ya yasenga kentambe neskuru yo na bochinga kicho komwenia ni gobono siasa ya rokana asensemejo asomo yogo yoboigo ni go banyara kubolia habwatani awana munaseme chisemi anomwe msebo godi ya nyako konyara kubolia menyemeseme ko ne kibunango kirana bara service ya bari chicheki chiabo chitabete chigo soka magiga yoko chibwato kago cheche skuru chiabo roboti ruo asenchero yoboikero no mulikeito dipon asanya bono bunankurangi injiriga abantu abatatankurangira injiri mana kwesi mego tebenga alo omungu no wali nyange nabekira amache igongo tigera asomoye gabwa amatanga yoko mwenye murundi abwe skuru ya sekondari ya daraja 2 George Muturi Ongoli iyo kutoka meye county ya Kisii abarai ao bagisiasa nigo baikira nororo asokurengora yabo Umuwaziri we wizara y'ekigosori meye county ya Kisii Emmanuel ngabuli abantu bonsi ngo sabirense ya Kenya koba no mulembe arolire buna eburaburu yabeire etoko endera gusaba omulembe toke ebenga nabana baito bakorwa kigojo ini ambe kwerende egente kigekorunga sabasaba etoko basaba kimuranche. It is peaceful demonstration onye goko gendo lakini watebetere tiogenda still naboko beranka soko onye bogi matosuke moto nonye nabo omwemsie we wodi ya Nyakoe Cosmas Oyagi oyubo ikirana asomo gigoywe nigabuli abaiboli bali ticheki basali tiabete chigo saleka baende a service 9 banyale kwenyorera chingao eli basomeri abana ale gusaba abantu baito balia twaete basali wodi egatoke cheki yabate problem chikaira na gochobisi chiabeire wikalero ngo chiera na twarenge ibonye cheki yawa yasaligete genda obisi anokoreki kwalikirwa cheki ngao oegwe harafu basali ya form 1 to etabana next week muno mugabana akwanete next week kuba tebitore moche tobaye cheki abana bakoreki bagende school gokwana na barai bande bage siasa nigo babolya barai bali bachorire go chichiabisi banyare kwigirira ko muri mwana inchi eli banyare ko babako baoroberia obogima sabira abana bali na bali bare gutinena ne akitemyo yaba bande bagakwa mubasabire n'iki family cyabo twabayire ngora mwishimiwo yanki murahara assembly akimo kwera abantu baito ekerengana ya kirembe gose gochoga chikanisa gose gokoraki mwanye kana akeraba na inchi bakanire mogo ikamwawo omusoria ali chikona ime mwoni abantu aba babakire chikura abantu baminto basabona gaki chinga kecho omwemisio yagi nigatebanga barabuna barai bachorire nigo bairanire magega aso kwegerera obwene bwa komuni mwana inchi sabere sito ya Kenya mwai wa munakwana ekena kia magana abarai mototomete nintu twaferiri abana baito lero umuntu akugira cyotire rero wawe gasimambye umuntu agira cyo 2014 tanya kanyora gasi na to expect to umuntu yata para akora mandamano igona ari gusaba musabira abana bari baito bagorwa Gen-Z bado tuko nyuma ya wale watoto igoro naende kuibona ngokole tiki kuibona ngaikole Ginko reporteria egetaseni kia unambe ya mokia Ndizi TV kuruase kinyoro kiembasi kikutuke meye bunge ya kitutu cha South meye county ya Kisii litire nenkoro kwa Dipon asanya Mbiyamono mulikito Dipon asanya soroboti ruase nchera jobo ikirano kutigana jobo no moncho muligereria asomo jegondo ba matanga na boigo amone mirobili ndetira chukumulekera sobo imeni go nkomanyi wabuna
ensemeria ya borabu ni gobono okobora gwechunguru chumuro kwarrakane ko tukoboro aseke gitambe kolengano mwaziri oteneta mwana y'ibintu bitwana na muno chinguru chumuriro imeye county ya Nyamira James John Matinga ni gobono anyarre kuboria company ya Kenya Power and Lighting Company KPLC ko ene kubuna ngoyarre wesok na konyara gukwana engana yo kubaro gwechunguru chumuriro ane mono asensemeria ya borabu. Estima yabeire ekogenda kera marogoba estima ge bono twanarire guchakira saa moja paka chinsa inye guseisano abandu babora bombari gutwara estima gente kiabere kimo chando monene kiara nana bana bagosoma nyomba ne skuru bari gonyara gosoma sengenjo estima ye kogenda nabo konyora estima resotiki gosere keroka lakini teyo borabu ndoma eti gosela ini ya borabu ge goeta sao etari goeta se chistima chinde chigoeta etete kubori ke to kwana na bandu ba Kenya Power bagote babara bomba gwa mechando ogere na Kengen nga Kengen igekore ekorosi estima enke elio ya ikachinze chiamarogoba yali mia estima yejiraini chinde twale kuboria omwaziri otenene amangana yomorero na chinguru chestima aliarogoro noyo minto ole Kengen mwaka ominto nyambati baligererie bintebi kera abantu baborabu mbako gendera kobe mechando ime naende chinsoko ngobe kuchire chinsoko inyenye asekere ward chikorosigwa chibekwe enyasi chibekwe pipe egera macha soebune tangi egera abantu banywe ndobwensi obwato bochagwa sanyomba ya echolie form korwa se sub county admin egere form yecho bisieito tobange buna kera lituko gari goeta yaeta mwaye yabogori obieria era ya tuguta oaka na chibesa chinke sana asekero motieng egere obia tugutu ase anairo tugutu bali bakongora bakuru chinyomba chiabo buna bali bari kijauri aria roche bakorete obikuru chinyomba chiabo eli batumire chinyomba chire rented chiri chikomboire bamore para igoro togo batebia mutige tabieria mutige mbweria ekiara ko no gochabwa mochi na gochabwa masingira na gotigana yono moncho muligere ni kubona murebense William Samoei Ruto atebiruna nagandira kubwatira namo nabasebune nchiremo yokonyara ko ene kibuna ko ibwade ebirero bya bakenya ukona serikali ya Ruto ni gaterubuna heganga ya noko ni kibuna serikali ya Kenya kwanza ngwekeranira amaganyo ya bakenya buna tokumanyigwa no mulikete Varin Osero Gukwana se nyumba y'obrai State House imeo chuo Nairobi omuraiwense Dr. William Samoei Ruto nigaine kiabune serikali nesire balia basire tiobo yimana balia batigeretwe chingoma asokorobekana ukukwa bagoko ene kiwa chinsemo au imeyense ya Kenya. The government of Kenya will support all those who've lost their lives and those who've been injured. Kubwatikana na madeni yense ya Kenya bwate nigaine kiago choro wekiombe ekyokera chigotuka igoro ya makabesa yo. This audit will provide the people of Kenya with clarity on the extent and nature of our debt, how public resources have been expended, and will also recommend proposals for managing our public debt in a manner that is sustainable and does not burden future generations. Korengana na Ruto tuguterwa rewe finance bill nigo kogochia koirero koira na inse kwebango eyo sangererwa boigo amagendro imense ya Kenya. The consequence of withdrawing the finance bill is the reduction of our revenue targets by 346 billion. Over the last few days, our Treasury team has been assessing the adverse impact of either reducing the budget by 346 billion in full or borrowing the 346 billion in full. Ruto yobakago kwanira igatia maganyo yaba Kenya nigateba buna nigo barachigo tumeka chibesa icho barakabese asoko eneki abuna beire kawikiraniwa. We will use the money that we will borrow to protect funding for some of the critical areas that the people of Kenya have asked me to protect. They include
hiring of junior secondary school teachers and medical interns, funding the milk stabilization program for our dairy farmers, reviving our stalled road projects that are in many parts of Kenya. Nigo baigainekya amaunchorerio ase chinsemo au chobokoreri bwe serikali. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. Chinga kiechboigo nigainekia bunamura yonde wensibe serikali tayora chigwanchirwa asoko genda emechango au. No state officer or public servant shall participate in public contributions or haramphs going forward. The Attorney General is hereby directed to prepare and submit legislation to this effect and develop a mechanism for structured and transparent contributions for public, charitable, and philanthropic purposes. Aya nigago cha magega yabasabe kegori ya Gen-Z gokorokorobekana stinsemo au asekeria bakwe murunganeria igoro ye finance bill na boigo ogokunga kubugima imeyense ya Kenya. Ngo reporter ya Ndizi TV Eriatriane Evelyn Osero. Mbimuno mulikite Evelyn Osero soroboche rwa century yoboikira nugotigana yono moncho muligiria omuraiwe kema kia ODM Raila Odinga boigoro omuraiwe nsemelio muboko amerere serikali Azimio One Kenya nigoli tukulia rebona berega kurenkwana na kunyara komoche serikali ane mono ase ogutumeka shinguru wetania kerango kubwatikana kano kwa berego kolekana naire gukwana kurwa ase omuyigo mubwa matanga imenye county ya Nyeri jingaki ichio komwenia ise oyoro moncho ya Jimmy Wanjigi oyene goli tukulia lero nigo barerate biruna chinkwana stakere ane mono enchira yokunyara gokinyense ya Kenya ane mono ni ganyara kumurekera mangana renge tobo kurumi obogesa kunaenda mange egenda terekomento koligererigwa asobime. What this country now requires is a serious dialogue, a comprehensive dialogue that will be able to fix all the things that have gone wrong. Deal with issues of unemployment of our youth, the issues of corruption, the issues of ethnicity and tribalism and nepotism, issues of exclusion. These are the issues that need to be addressed. Police should not use brutality against unarmed, innocent people who are demonstrating for their rights. I've seen Gen Zs getting tear gassed. Kula tear gas. Hata sisi tumekula tear gas. Endeleeni kukula tear gas. Tell them to add more tear gas. Tell them you will not surrender. Hata wakifanya nini tutafanya imara. The church should not be subservient to the temporal power. The church should sympathize and stand on the side of the people of this country and speak truth to power. If things go wrong, take truth to power. When children of this country come out in their large numbers to say something is wrong, the church itself should na gotigana yono mwancho muligereria kiombe gyoko robo eno mamanya bantu kimanya kante una Kenya National Commission of Human Rights serikali ni gokia roboti ruabo na kunyara komoche serikali enchire gutumeka chinguru gwetania kerengo kolengana ne kiombe kine kigote yabuna abantu merongene na yomoni go babere bagusirwa mabwabo na goituna abanyanyimbo ko bwatekano korobekano gukwa go kone ko chinga kiche kiombe kine gokia bere kigote yabuna abantu bande chimisa temeronge 5 na omono yomoni go batigere chinko mako bwatekana no korobekano ko kolekana chinga kiche ni kiombe kiabere ko bekaso buyasiro
bebiru buna abantu bande chimi sano nemo nigo abete bakubikubira n'abanyanyimbo maga yokorobekana okubono kwa basoko nyara kwameria oburaibo y'umuraiwense William Samoei Ruto chengakie chekyombe kino gatigategate abuna nigo karamo cha serikali goikaye iguru kogani kwa Bakenya. The protesters and their supporters have not only been targeted on the streets, but also through clandestine abductions, enforced disappearances, incommunicado detention, and in most cases, subsequent release without being brought before the court of law. This situation is compounded by an entrenched culture of impunity, where blatant constitutional and human rights violations are rarely met with accountability or meaningful remedies for affected victims. We further call on the Independent Policing Oversight Authority and the Director of Public Prosecutions to take the following immediate action. First, to fast-track investigations and initiate prosecutions against individuals who are liable for the unlawful use of excessive force and lethal weapons that have led to deaths, injuries, abductions, and enforced disappearances, amongst other violations and crimes. We call on the Minister for Interior, that is Professor Kindiki, Inspector General of Police, Japhet Koome, Director of Criminal Investigation, Mr. Bwana Igonga, Director of National Intelligence Service, Bwana Haji, to initiate the following immediate measures. Cease surveillance, threat and intimidation of human rights defenders and civil society actors. 3. Provide adequate security measures to counter the infiltration of criminal elements and facilitate the exercise of the right to peaceful protest by all citizens who may wish to participate in the commemoration of Sabasaba demonstrations on Sunday. Na niko chingikio chibono ekiombe kile kia bali mkupete kia rokane kubolia serikali kwa neki munankolika kere aborokia anemona SNSM ya Junior Secondary. Niko wate verebu na aborokia ba SNSM ya kuegera go St. Anne's so ikaraboni gambarali kwa egantubate verekera gandira kole mali omoro video CBC kubatikana nokure nanse kwa aborokia go sabalimu asebono wa mochire serikali asago tango ya omurobelio yo. The teachers are not going to accept this idea of not employing teachers because the situation at junior secondary school is wanting. The learners have not had instructions for the last 2 years. In fact, there are only 2 teachers who are manning the 2 classes right now. This idea that the finance bill 2024-2025 did not pass and therefore there is no money is untrue because there is a lot of wastage in the government. The government should take their affordable housing money to employ those teachers and many other voters which they can via to ensure that these teachers are employed. So we are going to defend that position of employing the interns under permanent and pensionable terms through our sweat and blood. Na chikaunti ni kochi ya mochiri control of budget COB soko nyara kubeko roboti una ni kochi kaunti chikutumeka milioni chimi ya kiandamo na isato aishabali siko yense kwa ngane chikaunti ya jade roboti undu ruakene akaunti ya wango wesoke ni akaunti ya Meru ibono ya tebirebu na soko tumeki wawone watumeka milioni emeronge tato na isato nukuta isano kwa ngana baruni kwa batebirebu na ni gobono roboti rotarweke na watebuna control budget COB mabwente kuliko robot roba kubato kagori wotumiki wisabali chechi county ochiase chinse chesiko. It will so therefore be practically not possible to spend Kenya shillings 903 million when the total amount spent by both the county assembly and the county executive is 43.75 million. Indeed, it is also in public domain that the county of Meru does not have such a huge amount of recurrent expenditure to use for purpose of travel and utilizing in luxurious and non-essential activities. It is therefore not factual that Meru County Executive spent Kenya shillings 903 million on foreign travel expenditure. Hii ya finance hatutaongea tena. It looks like it was a typo or something. Konchumuliga wano tiganyora match kwere na sentunde ya kabere tigankwa bukuka semene studio B tomena captain number 00 Ndemo Steven
atumanya mange ane mono asensemeri chigo sorry asabano Nyanza Regional League erachikwalika wa imenye county ya Kisii ayo tumanya sensemeri ya chigo sorry. Enga kichinga yagende tego tengere tasani kiandizi TV na sevono kwaria ni bena sensemo ya mangana maya ye chigo sorry wina utambi njitanende mo Steven Captain 001 tocha kamangana maya ye chigo sorry korwa singa nerengete oboro kia sensemeri enkoyo abwa sevono Steve B koyo ke modenge ensemo ya coaching ase timu ya Bomachoge Barabu FC ensemo ya Nyanza Regional League na FKF Division 2 amone timu ya Gusii FC asenga ke amone gobone so krina te una sevono niganyarire ko bakagustira sensemo ye chigosori maiga yogo esora ni asamngana ya maigerio inse yoboro kiekerengo gia KFC asebona tiabuna na abwatiri bagaria bene ryogo swati mwende siranyare ko bagie kumoikera sebono iraga ni obokori bwaye asensemo yoboro kyabwenkoyo. Okay, biamono omuraria Marieta na Steve Piko Temo nje ne coach nara coach ya Bomachoge Barabu asinga kiaeta ngora ngina basa ko nyora ya renke 2022 2023 maate Bomachoge Barabu tua ko mupira na bondo chenga na korte season yeri biyanga sukie team ko Regional League na ndingi nyorite ngantu abegete record itanya kobekwa asenga ncho tua ageto mupira season ngima tutabwiri mupira no yomo na ndi kurwa butokaenda mutwe tokairege kombe kia Nyanza Regional League Championship ya bete igeti kiendege so ekara tuwa so Division 2 na berete matange mepira nge bere tatene iga ngachanga ruororo ngachanga so Gusii FC karona so Gusii FC ntwara bana Gusii yange mepira nero ntago idatebe basagobe menge nene kana nyora nganande opportunity ya chire yogo nde school yogo rene class yake ngairene class so ntu akora ntu abwate KFC ya korekana nsemo ya Nyamira ntu anyakora guru mutienyi ukane tarehe 15 mpaka mutienyi ogatano tarehe 17 ntu akora bya ntu graduate so I'm happy ngaboniga na scale vende kudigatira ontu mugetake lakini ende boniga timu ende ndanyore ndio siraganie services chiane asobonikana bondereti ko Chechito gotigara sama rengete oboro kiana mangana ye chigo sori nigo Steve B kanyare ko baga kuboria aboro kiwale watama baga benyo ko sori asensemo ye chiskure kerengo ge chisekendera mune chiskuru cyoboroso batume kama baga yua senchira yo bwikirano okoba ebiyewa bya bali banje ko bago kuma imense ya Kenya abange babo nigo batagete koro kyo bumanyi babo bwe chigo sori wetera se chigo sori chekerengo ge chiskuru omupira boniga narenga kia benkia babanda ko ke talent iri babwate boniga intuna chiko china litokonyare opportunity iri yogocha yokonya kuligereria kake konya kulinga mwana kite kagenda team turanyore turanyare ka ukore skuru tumoiregere toro sento moshepu tumokonye agendele bende yendo tabatite aba ko mupira ryobo mata bana baitolero bakoligere TV barigere mipira ya EPL mono barigere mipira Scholar League na Sunday so nabogo ikegero ikirege gwata korete bintu binde kero kende utara kora mazoezi nabyo ako mupira ulio ugere o ako mupira korengana nengora yabune ko lakini ubasa korete bintu binde kero kende utara kora mazoezi nabo bira chibigo changanye tigente gene to kubasura ne discipline ebe ye koromona si mipira moja gwaka na inde mwanchira nenga ne toka mwagwiru
mambinaro neritu tukomorekera chigosoro cha chisekendere chuase wikere bosio gochakera chitariki kianda go chitariki 13 ime county ya Kisii chirabe kerengo keri kia Nyanza region kerengo gia chisekendere nigaba bwatani korwase kyombeku gia kesha ensemu ye chigosori banyara kwa bagocha sorogongo rwa Gusii county ya Kisii wikiye na korotote biti ao gati yabo egeti gia Kisii School, egeti gia Cardinal Otunga Mosocho, amona egeti gia Gusii Stadium, abatikona no roboti rwa borwa bene banyara kwa bakwene kyabuna ebitie byonsi birasiri bagalia bene byo kwariganya chigosore chuchekerengo gie chisekendeli abwase chiskuru korwase chikaunti isano nemo chirase orogongo rwa Nyanza ase chikaunti chisano nemo chiratola chitimu isano na isato asekerengo kerikia regionals banyare kwa baba kwa merania asensemo ya chirombe ao nigo andake chirachake ase wikire bosio na amariga nionsi diganyarire koba kagoikirana na ginko murekera gati ya chiskuru chirabase chirombe ao chechigosori echo tuchake nensemo ya egosori enko ya nsemo ya bamurensemo ya pool A ndotwale eskuria agoro sare obaraba nyankongo bachigosori echo ese ensemo ya orogongo rwa Nyanza abo bachite wike kerengo kia nationals wike kerengo kirigia semi finals ndotwale eskuria kodero bara koruchinsemo chirichia Migori County Kisumu Day kurwa sensemo ya county ya Kisumu amona secondary ya Ongincha secondary ya kule ya Kabere kurwa se county ya Kisii tokonde semo ya pool B ensemo ya Nkoyaba Mura ndo wate Sameta Boys abanyankonko benkoyo kurwa igase county ya Kisii ndo wate Ambira High School kurwa ensemo area Siaya abanyankonko banyara kwa bagwaka isiko St Mary Siala abanyankonko bensemo ya Siaya ndo wate Matutu Secondary School kurwa sensemo ya Nyamira County amone ensemo ya Tonga Secondary Soka Boys ensemo ya pool B ensemo ya Enkoyo ensemo ya Baiseke pool A ntobwate Luak Alala Migori ED Center amona eskuria Nyavisase Secondary School kurase county ya Kisii ensemo ya pool B Enkoyo ya Baiseke ntobwate eskuria Moremani Secondary kurwe county ya Kisii Geke Secondary abanyankonko ensemo ya Nyamira ntobwate Nyakach Secondary amona Hawinga ensemo ya pool B ensemo ya Baiseke tokomorekela volleyball ensemo ya Bamure ensemo ya pool A ntobwate Nyabondo Secondary Gogo Etono amona Rio Kindo Boys au baba bakabere kurwase county ya Kisii ensemo ya pool B volleyball abamura ntobwate Nyavisia abanyankonko kurwase county ya Kisii Sagegi Chianda amona Onjiko Boys tokomorekera volleyball ensemo ya Baiseke ntobwate Nyakach Girls Ugande Kameji Kiabigoria konyara ko ensemo eri ya pool A na ensemo ya pool B volleyball ya Baiseke ndobwate Nyakembene Secondary School abanyankonko kurwa county ya Kisii ndobwate Siaya Secondary Ikonge Secondary amona Koru nyorabuna ese chigosore chichekerenge ke gechi skuru ensemo ya pool A na pool B iyo bwate chitimu inyenye kerensemo chitimu chira kore chi ya Kabere intangane ya Kabere kurwe kere pool mbasuke bosio gochia kerengo gechi semi final abwase bali barande semi final baronderama bagabene yo kunyara ko baba nyankongo bachigosore echo ase kurwe rongo rwa Nyanza bosiwe kerengo gechi finali chirabe gochio mutinyi ogatano na gatatu na enda igase county ya Kisii everything Kisii School Cardinal Otunga Mosocho amo negetikia Gusii Stadium tonyori bagadia bende konyore birengererio bie secondary ya Matutu Secondary School abara abanyanko benko yo kurwa sensemo ya Nyamira ibirengereri byabo bosio bwechigosori echi. My names are Joseph Ongoro. I'm part of Matutu technical staff. In terms of the pooling Ambira, Sameta and Tonga, there are KG matches. Football has evolved. There are no minors in any edition. In terms of preparedness, we are well prepared. We are ready to go. In relation to the expectations, we expect to progress past the group stages. Because the last edition, we did not go past the group stages. So our first objective is to progress past the group stages. I'm Stanley Onyango, Captain Matutu PAG. We are well prepared for the coming matches, and I want to tell all teams that are going to participate that they should watch out for Matutu PAG, because we are coming to dismantle every team that will come our way. We have a well prepared team, the management have done their part, and we are sure that it won't be an easy fight. Mimi kwa majina naitwa Tonelo, mimi ndio field captain wa Matutu. Nashukuru kucheza games
Sasa tunaenda cheza game ya regional. Tuna expect tukifika huko hizo pool zetu tutaqualify. Tutacheza game vile inatakikana. Qualify. Abuo na babwatani korwa sesemo ya matu secondary nyara una sentunda yaita mbarengi naenda sekarengo kiri kia regionals korende